Саха сылгы куттаах норуот буолар. Сыл, кини сүрүн баайа сылгы. Кини олоҕо олоҕо оҕо төрүөҕүттэн киһи анараа дойдуга барыар дылы аты кытта ситимнээх, утумнаах, аты кытта алтыһан олорор норуот. Сылгы айылҕа биир дьикти көстүүтэ. Саха киһитигэр сылгы диэн таах мээнэ тыл буолбатах. Былыр-былыргыттан кини сылгы, ат диэҥҥэ күүстээх, дириҥ суолтаны уурар. Этэргэ дылы, урукку кэмнэргэ саха норуотун олоҕо, өс номоххо киирбит Дьөһөгөй оҕотуттан, ол аата сылгыттан тутулуктаах буоллаҕа. Аныгы да олоххо омук быһыытынан кэхтибэтин туһугар билиҥҥи саха дьоно бэйэтин айылҕатыттан, өбүгэлэрин дьарыктарыттан тэйимиэх, тылын-өһүн умнумуох тустаах. Ол туһугар, бастатан туран, саханы саха оҥорбут Дьөһөгөйүн оҕотун сөргүтэргэ, ахсаанын элбэтэргэ, хаанын ырааһын тутуһарга сыал-сорук туруоруохха наада. Көстөөтөттөн кынтастаах Көстөөтөттөн кынтастаах Үрүн күнүм оҕолоро Үрүн күнүм оҕолоро Хаха Дьөһөгөй айыыта айыылаа дьоммут Сылгы куттаах, сылгыны миинэн, сылгынан таһаҕас таһан, сылгы этинэн, үүтүнэн кымыс оҕустан аһаан-сиэн бу үлүгэрдээх тыйыс дойдуга оттон омук буолан баччааҥҥа кэллэхпит, сылгыбыт суоҕа эбитэ буоллар, арааһата бу дойдуга тулуктаһарбыт хаарбахтардаах буолуо этэ. Кэрэ-мааны убайым, кэрэ-мааны убайым, таайым кэрэ барахсана. Оҕо төрүөҕүттэн киһи анараа дойдуга барыар дылы аты кытта ситимнээх, утумнаах, аты кытта алтыһан олорор норуот. Оҕо төрөөтөн, оҕо төрүүр кэмигэр айыыһыты атаарыы, айыыһыты көрсүү, айыыһыты атаарыы сиэрэ-туома аты кытта ситимнээх. Сэттэ сааһыттан оҕо туолла даҕаны акка сыһыараллар. Оҕо сэттэ сааһыттан киһи быһыытынан билинэллэр. Онуоха дылы кини киһи ахсааныгар киирбэт. Сэттэ сааһыттан саҕаланар. Анараа дойдуга хайата даҕаны сылгылаан ыыталлар баай дьоннор. Эбэтэр сылгы эт кэһиилээн мамыыска диэн ааттанар. Ити көҥсүө ас диэн ааттанар. Сахаларга сылгы хантан кэлбитэй? Билиҥҥи бириэмэҕэ чинчийээччилэр хас да сэрэйэн көрүүлэрэ баар. Онно олоҕуран сабаҕалаатахха, өбүгэлэрбит ол сылгылары дьиэтиппит буолуохтарын сөп. Бу сорох саха сылгыта итиннэ өссө төгүл этэбин сорох саха сылгыта диэн Муус үйэттэн быһа олохсуйбут сылгылартан хаала сылдьар диэн өтө көрүү баар. Саха норуотун дьылҕата тосту уларыйар кэмэ уон сэттис үйэ этэ. Былыргы сахалар һылгынан олорор кэмнэригэр көс, көс омук курдуктар. Итини сиһилэси үөрэтиэххэ баара. Көс омук ахсаана киллэрэллэр да суох диэн. Оттон ити нуучча кэлбитин кэннэ нуучча сылгы этин сиэбэт, ынах этин эрдэрэр. Инэн ити нуучча кэлбити кэнниттэн төһөнө кэлии дьоннор төһөнөн ахсааннара улаатар доһоччунан хороҕор муостаах ахсаана үөскүүр. Дьэ онтон саха олоҕо эмиэ уларыйан киирэн барар. Алаас диэки хаҕарыйаллар. Олохторо биир кэм буолар. Биир кэм олохтоох курдук буолар. Көс норуот курдук буолбатахха, биир сиргэ олорор норуот курдук буолар. Оттон былыр һылгынан олорор эбит буоллахтара кинилэр Бастакы нуучча казактара кэлиилэригэр биллэн турар кинилэр табанан даҕаны, ытынан даҕаны атын көлөнөн кыайан туттубаттар этэ бу ылгы ат эрэ баар буолан кинилэр ыраах айаннарга сылдьар буолан турар. Россия Дальний Востокка итиэннэ Илин Азия өттөрө сайдарыгар саха алгыта олох улуу оруоллаах диэн этиэххэ сөп. Манна кини улуу экспедициялар Берингены буоллун, атын да экспедицияларга буоллун, икки үйэ тухары кинилэр үс сүүнэн тыһыынча сылга бу сыыларга кыттан тураллар. Россия судаарыстыбатын Чуумпу акыйааҥҥа Америкаҕа тиийэ сытар саҥа бас билэр сирдэрин кытта суол-иис, сибээс ситимин олохтуурга саха сылгыта сүрүн оруолу оонньообута. Дойду уһук илин өттүн баһылааһыҥҥа туох да үтүмэннээх саха сылгыта туттуллубут эбит, көмө буолбут. Биир сиргэ ааҕан ааспытым уопсайа мөллүөн аҥара курдук ылгы бу Оҕоской муора киириигэ онно көлө быһыытынан туһалаабыт эбит. Саха алгыта бу Россия судаарыстыбата сайдарыгар Москва хаарсыбатыттан Россия державата буоларыгар үрдээх улахан оруоллаах. Ол курдук кини бастакынан бу Охотскайга тиийиигэ, ол онтон Камчаткаҕа, онтон бу Америкаҕа тиийэ тиийбитэ биллэр. Уонна бу Америкаҕа саха алгыта билигин туспа эмиэ үөр буолан сылдьарын туһунан кэпсииллэр. Саха сылгыта барахсан тыйыс кыһыннары, куйаас сайыннары бэйэтэ аһын-үөлүн булунан сылдьарын таһынан ат быһыытынан уһулуччу тулуурунан аатырар. Сүүстэн тахса биэрэстэни биирдэ түһэн айанныыра киһи соһуйар кэпсээнэ буолбатах. Ону билиҥҥи бириэмэҕэ бүтүн аан дойдуга аатырдыбыт, көрдөрбүт киһинэн Өймөкөөн улууһун удьуор сылгыһыта Дугуйдаан Винокуров буолар. Кини Тымныы полюһуттан Өймөкөөнтөн 2022 сыллаахха саха атынан сылтан ордук айаннаан дойдубут киин куоратыгар Москваҕа тиийэн дьону сөхтөрөн турар. Мен ыкпа бу айанга уллааны миигин оҕо дэхпиттэн бэлэмнээбиттэр буолуо диэн. Тоҕо этэргин мин оҕо дьаараммын наар кыдьаҕас дьону кытта дьыбытым. Холобураҕам каникулум буолла эбэтэр оскуолаҕа үөрэниэм дэннинэ илдьэ барар этэ тыаҕа уонна наар кыдьаҕас дьону кытта улахан сылгыһыттарга этэрэ. Олор буллаҕына төбөбүттэн эмиэ сылдьан, көхсүгэ таптайа сылдьарынан нохоо бу хаха сылгыта барыта эйиэхэ хаалыаҕа. Эн бу хаха сылгытын атын таһымҥа таһаарыахтааххын. Үтэрии эһимэлитиэ суохтааххын, бэйэтинэн тута сылдьыахтааххын диэн дииллэр этэ. Оҕо эрдэхпинэн ол иһин миэхэ бу айаммар олох оҕо эрдэхпиттэн миигин бэлэмнээбиттэр дии саныыбын. Ити мээнэ киһи тиийбэт айан санаан көр Өймөкөөнтөн Өймөкөөнтөн акка олорон баран Москваҕа лабыйа. Ол балаакка хоно сылдьан аны ити Өймөкөөнтөн түһэллэригэр, хайаттан түһэллэр, систэри түһэллэригэр турбулентность диэн алгыны тардаллар. Бүөлүн 2 градуска өссө тыллаах. Хорсун уол буолан тыккайда. Уонна бары үстүнэн тулалыыр эйгэни бүтүннүү истэ сылдьар, хайдах туох буолуохтааҕын эрэйэн хайаҥ охсун сылдьар. Инньэ гынан ити өбүгэлэри өйүү сылдьар киһилэр ити. Ол оннук киһи тулуйар. Сырыыларгыт сыалаах, хонуктаргыт арыылаах, өттүк харалаах, илии тутуурдаах, хара тыы иччилэрэ, кэһиилээх, күндүлээх, мичик гынан маанылаан Ити ыарахан айаны Дугуйдаан аттара туох да булкааһа суох дьиҥнээх саха сылгылара буолан этэҥҥэ аастылар диэххэ сөп. Маны биир астынарым диэн кинилэр илдьэ аттарын турголоше. Ханан чайын устан тохор көрөбүн. Мунна ити баралларыгар байыларын үчүдэ баайаммыттара. Байыларын. Онтон отуруктар олох элбэх кэлээччи Алтын бес кылаастан сайын оту биир кылааска дылы кылааска ветеран саһдыбыт болот. Лин тымныйды даҕаны сылааһыда тулуйахтахта диэн. Матасыкылы массыынанан айанныхха хэп баҕарар. Мантан аккын буоллаҕына аҕалан сойутуоххун наада, түүн көрөн аһатыаххын наада, хассада туран уллатыаххын наада, биши бэбэйдиэххин наада. Оччону эрэ инник булар. Ини сулуһулунан араабаккааны. Соторутааҕыта Дугуйдаан төрөөбүт Үчүгэйин сэлиэнньэтиттэн атынан Магадан уобалаһын Сеймчан бөһүөлэгэр айаннаан тиийдэ. Онно Сахалар уон сэттис үйэттэн олохсуйан билиҥҥэ дылы аҕыйах да буоллар бааллар. Аҕыс сүүсчэ километрдээх суол дьыл саамай тыйыс кэмигэр олунньу ыйга саҕаланан баран, кулун тутарга этэҥҥэ түмүктэммитэ. Бу айанын Дугуйдаан Семчаҥҥа элбэхтэ сылдьыбыт улуу өбүгэлэрбитигэр суруйааччыга, философка Алексей Елисеевич Кулаковскайга уонна атыыһыкка, меценатка Николай Осипович Кривошапкиҥҥа анаата. Бу аҕыйах сүүс сыл иһигэр саха сылгытыгар кэлии боруодалар дьайыылара кистэлэҥ буолбатах. Ол үксүн Саха сирин киин сиригэр көстөр. Онтон ыраас хааннаах саха сылгыта сүрүннээн хоту улуустарга хаалбыта биллэр. Инники тыһылгы өдьүгээн туох ылгылары сүйдэр ити. Ити илдьэ дьиҥнээх былыргы ылгылар итинэн Манна бааллара булуо, гынан бара симэлийэ хааллахтара. Бу киин улуустарга. Сиэнчэр буола хаалбыт. Букулла хааллахтара. Хааннар букулла хаалла. Атын аттара бу дугуйдаан бу Өймөкөөн дугуйдаана ити дакастаабытын курдук инник айанныларымын тоҕоройум хоппот хиэнчэрдэр аска таҥаска бэрээхэллэрэ хуоҕунан бу дугуйдаан аттарын көрбөккүн төөлөтө Москва диэхтэрэ туруктарын вообще олох итербэккэ дииллэр Хаха аһылгыта бу ыраас хааннаах хаха аһылгыта хоту эрэ улуустарга хаалан турар. Ол курдук ити Өймөкөөҥҥө, Үөһээ Дьааҥыга, Халыма улуустарыгар, Өлөөҥҥө. Бэм бытантайга хоту улуустарга барытыгар хаалан турар. Тоҕо этэргин былыр суол ыарахан буолан, хуола хуох буолан бу сиэнчэйдэр онно киллэрбэтэхтэр. Оттон Өймөкөөҥҥө аҕалаах сылдьыбыттара, конечно, онтуйдара кыһынын тулуйбаккалар бары хомойуох иһин хуох буолбуттар этэ. Ол иһин бу хаха ылгыта бу хаха иһигэр кинэрэтин хаалар диэннэр биһи дьоммут бэйэтин тугунан тутан хаалбыттар бэйэтин хайдах баарынан. Хэтти оноллардаахха икки атыраҕалаһа дьибитэ, түөрт атыраҕалаһа дьибитэ намтан духантан да ол аппар отоҥон эппиттэр. Аһаабаккала багыран хааллар диир. Оны хасыда тиэ хиэтэллэр эбите. Хасыдай. Онно хиилэ хаамалар багыраннар. Кыгынньах булаттар хаддахт. Биһиги кылы хайда ону туран булунна. Ада дерин баккериэллер. Кымныйдаҕына. Биһи бородобутун сахатын иттиэн баҕалаах дьон илдьэн хаан букуймуктарын наада. Именно бу манна маннааҕы хааны оччоҕуна эрэ бу хахатын антах элбэтих ииттихтэринэ үксүн ити буккаас киннэр киннэр эпчэ ону олох былаамыхха наада. Атыыры да киннэргэ холбоомуохха наада. Биэлэри да киннэр атыырдары холбоомуохха наада. Именно бу маннааҕы атыыр уонна маннааҕы тыһы биэ Ол иитиэхтэрэ наада. Оччоокэм хаан олор бака хахатын иитиэхтэрэ. Эп. Эп иһин биир туох барда ханна бары киинтэн адаптацияланар. Уонна желательно дьиэтэ туппакка үрэх баһаҕа тутуохтарын наада. Оччоҕуна сылдьыахтара. Эп окко маска ороскуотуох дьаһаныбыт. Саха алгыта буллаҕына эстиэх туруктаах турар төбөтүнэн аахтаххына биэһин тыһыынча курдук хаалбыта буолуо. Ол олус аҕыйах көрдөрүү буолар, 190 тыһыынча алгы баар. Онтон биэһин тыһыынчата эрэ хаха гиэнэ буолуо. Ол курдук былач эстиитигэр туох дьайар дии буоллаххытына итиннэ промышленность улаханнык дьайыа дьаһанныбыт. Ол курдук буллаҕына ити бултуур булпут, аҥарар саҥабыт, миинэр миҥэбит, дьарыктанар дьарыкпыт ити барыта бүтэн хаалыр кутталлаах. Уолахсан биир гына туруорумуллуо, биир гына төрөөтөн Уола барсан. Куйдуһун баһыгар көмүсчүттэр киирэ сатаабыттарын ити хата ити охрана зона оҥороннор экологтар киллэрбэтэлэр эпти. Онто үөрэ сылдьабыт бииринэн. Ити көмүсчүттэр наһаа биһини булаллара наада тох. Хирбит уоппут уубут хааппытын кичитэллэр. Эп. Промышленноскар буллаҕына, конечно, үлэлээх уонна хаччылаах. Элбэх хаччылаах. Тыа хаһаайыстыбам буллаҕына, дьиҥэр үгэс булла. Олох. Ол гынан баран эмиэ баланс диэн баар буолуохтаах. Тыа хаһаайыстыбата уонна промышленность баланстыахтаах иккиэн бэйэ-бэйэлэрин поддержкалаах взаимосвязанный буолуохтаахтар научилайтаха тэҥҥэ үлэлиэхтээхтэр. Ким даҕаны кими даҕаны маннык баһылаан ду көһөлөөн ду буолуохтаах барыта тэбис-тэҥҥэ. Бу иккис айаммыт бу Өмүкөнтөн Сиэмчээҥҥэ ыла айаммыт түбүгүнэн көрдөххүнэ биһиги аҕалар буллаҕына ылгыбытын үтэрдэхпитинэ оннукка магаданнар олох туохтарыгар тиийэр туруктаахпыт. Ол курдук ити хаалгыбыт сүтэн бэйэбит культурабыт, хаҥабыт, үгэстэрбит бүтэр туруктаахтар. У вас есть люди, которые говорят на родном якутском языке? Практически нету. Ну, старики поумирали, не с кем разговаривать уже. И получается, нет, уже утрачена культура, язык. А с кем? Как бы папа с мамой разговаривали, но уже то прошло время. Как бы, ну, да, разговаривали родители, но мы уже нет. Да, у нас поселок-то якутский был. И по-якутски мы говорили, но со временем-то забывается все. И забывается, и вообще не с кем говорить. Вон они не говорят, что сын, что дочь. По-якутски скажи. А что я скажу? Ну, про себя расскажи. Откуда ты? Да. Как я- Как-то не связывается вот это вот. Тылы умнумуохха наада. Самое главное тыл умнумуохха наада. Бу тыл сүттэҕинэ эмиэ ити курдук этэргэ норуот эстэр. Иннигинэ бу саха сылгыта саха ынаҕа баарын тухары саха-саха дэнэн олорор кыахтаах. Ити иһиттэҕинэ кини олоҕо айгырыыр, атын өйдөөх-санаалаах, атын саха үөскээн тахсар. Дьиҥ саха буолбатах. Ол аата норуот аатын сүтэрбэт гына омук быһыытынан салгыы сайдарга, кэлэр көлүөнэ ыччакка өбүгэлэрбит үгэһин тиэрдэр улуу соруктаахпыт. Улааттахпын, улааттахпына сылгыһыт буоларым папам көрдүм.